Uh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo bosku, kali ini kita akan mereview sendaren suara ngorok. Ini sendaren dari tali peti digabung dengan mika. Ya, ini di bagian mika solasi bening atas bawah double 1. Oke, ini kepiannya dari pring bambu hitam. Panjang sendaren 4 meter. Ini sendaren dari pring petong. Pring petong rupane gilap niki di pliter lur. Di pliter dadine iso gilap sangaren niki. Oke. Langsung saja kita pasang. Dipasang oleh masternya. Gaya sek ra masalah. Nih. Oke, seperti ini. Ngoroknya seperti ini ya. Ini di bagian pinggir nggak begitu kecil. Ini jadi yang bagian pita kado agak besar ya, sekitar rawi mas rango semono loh, sak jempolan lah, iki sak jendek lah, tapi jendek wong beda-beda. Yo direview suaranya. Buri nyamplok buri. Full. Kilek bengi. Jajal kencengane piye? Kuat rae. Mas penceng ndak umum. Jadi seperti itu ya sendarannya. Saya urung puas terus nih. Nah, tenan-tenan. Wes lempah lor, iki mencoba 2 menit dibunyikan tadi. Ini milik layangan 2,5 meter. Oke, jadi seperti itu review sendaren ngorok milik Mas Penceng. Oke Mas? Masuk. Oke, terima kasih.